شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Bersyukur kito kapado Allah ateh sagalo rahmat nikmat yang telah dianugerahkan-Nyo kapado kito, sahinggo pado malam ini kito lah bisa hadir bertatap muko dalam rangka untuak mamenuhi wirid nan alah ditetapkan, yaitu satu kali dalam sabulan. Salawat dan salam kito bermohon kapado Allah, supayo dicurahkan dan disampaikan kapado junjungan kito, yaitu Rasulil Habib, Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat pengorbanan dan perjuangan beliaulah, pado saat ini kito bisa marasokan indahnyo Islam, manihnyo keimanan. Sahinggo dengan panggilan Islam jo panggilan iman, mangko bisa awak hadir ka tampaik nan kito cinto iko, yaitu untuak manunjukkan raso cinto dan sayang awak kapado Rasulullah. Kemudian, yang ambo hormati niniak mamak nan tuo-tuo, imam khatib, labai pegawai, tokoh-tokoh masyarakat, kaum bapak dan kaum ibu, para pemuda dan pemudi, umum jamaah kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Baiklah, dengan tidak memanjangkan mukadimah, kini kito masih dalam suasana bulan kelahiran Nabi. Manuruik warih nan bajawek, umanaik nan kito pegang sajak dulu sampai kini, bapak dan ibu-ibu, kalau lah timbua bulan Rabiul Awal, di awalnyo basonsong, di tangah-tangah bakendurian, di akienyo baanta. Kan iyo lai pernah tadanga awak istilah tu, ndak? Sia tu nan disonsong, sia nan dikendurian, sia tu nan dianta. Kalau namuah disabuik urang manyonsong bulan, maanta bulan. Jadi, nan bulan nan disonsong tu, bapak dan ibu-ibu, ndak bulan nan di langik doh. Nah, bahaso awak tu ado kesingkatan, ado punyo istilah. Nan disabuik dengan manyonsong bulan, yaitu manyonsong bulan kelahiran Nabi. Jadi, dipasingkek je lai. Ha, disabuik e manyonsong bulan e namonyo. Lah, jadi pado umumnyo kalau di kampuang awak, khusus untuak jamaah Syatariah yang berhakikat Ahlus Sunnah wal Jamaah, lebih khusus lagi untuak kito di daerah Padang Pariaman. Ye. Lebih khusus lagi, kalau awak lai ado jo raso batali ka ulah. Baa nan urang nan tasabuik tu, bapak den ibu-ibu? satiok tahun selalu merayakan tentang kelahiran Nabi. Iyo. Tapi kalau di pihak lain, di sisi lain, mungkin ado nan sentimen. Ado nan jauah e caliak e. Bahkan ado nan mangecekkan, nan maulid Nabi, memperingati kelahiran Nabi itu disebut dengan bid'ah. Kecek e, nan bid'ah ko adolah sasek. Kalau lah sasek, ujuang e masuak ka dalam api narako. Kecek sia tu? Kecek urang nan indak katuju tantang maulid Nabi. Kalau di awak, ba, iyo masuak narako lo awak gara-gara memperingati maulid Nabi tu, no? Indak. Kali apo he tadi mambueknyo, eh? Ha, kini tantu timbul pertanyaan. Nah, maulid Nabi ko apokoh sekadar tradisi, eh? Atau lai ado dalil-dalilnyo? Ako nak kito ulang baliak, Bapak dan Ibu-ibu. Baa mangko diulang baliak? Sabab batambah jo umua dunia ko, generasi ka batambah jo macam mode nan kalua. Apo lagi kini ko, dunia awak lah penuh dengan ilmu media sosial namonyo, malalui HP. Iyo. Nah, di HP tadi tu kadang-kadang sudah urang ndak paralu lai baguru ka urang, cukuik di HP-nyo lai. Mungkin, tapi kesempurnaan tu tak akan bisa kito miliki, Bapak dan Ibu. Kesempurnaan tu tak akan bisa kito raih tanpa ado pemandu, tanpa ado guru yang kito ikuti. Apolagi dalam beragamo. Kalau ndak ado lah guru nan manuntun awak, ndak tantu kama arah dan tujuan, pasti salah kaprah awak ujuang. Jadi, sebagian mungkin kito lah tahu, sebagian ado mungkin alun, alun tahu. Apo nan diulang baliak? Apo kaji? Dek baulang, pasa jalan? Dek batampuah. Kok nyampang batanyo, beko anak-anak awak nan sadia manuntut ilmu di bangku pendidikan, ilmu sekolah sampai ilmu perkuliahan. Pulang kampuang sakali, Mak, manga urang basamo-samo di surau tu, Mak? Kito kecekan urang maulid Nabi, Mak. Pai tu maulid Nabi tu. Bo ka Padang, bo kuliah di Mesir, ndak ado maulid Nabi di kampuang urang. Tu bae di kampuang urang. Nah, kadang-kadang di awak jawaban gampang ini, ndak tantu dek ang, ndak tantu dek kau. Lah jaleh dek dulu sajak anduang dek makan kadu, itu buek jadi sampai kini pun buek dek, tak berubah tau. Ah, jawaban seperti itu, Bapak dan Ibu-ibu, paling mengecewakan kira-kira anak awak di sekolah tu, tu, Mak. Amak lah takicuah ko, Mak. Abak koloi ortodoks, kecek. Aku nak perlu jelaskan, Bapak dan Ibu. Culang baliak. Dengan adonyo kito memperingati Maulud Nabi, iyo bid'ah kah, iyo sasek kah awak? Indak. Kenapa? Sabab nan dikatokan bid'ah, kecek urang nan mangecek tu, sesuatu nan ndak pernah dibuek dek Nabi, itu nan bid'ah. Jadi, kalau iyo itu nan dipaturuikan, satiok nan ndak pernah dibuek dek Nabi adolah bid'ah, nan bid'ah ko sasek, ambo contohan ciek tu. Nabi ketika mambaco khutubah pado hari Jumat, Nabi ketika mambaco khutubah pado hari Raya Idul Fitri, hari Raya Idul Adha, apo bahaso nan dipakai ganti awak? Bahaso Indonesia, bahaso Inggris, bahaso Prancis, bahaso India, bahaso Mandarin, atau bahaso awak Minangkabau? Nabi, khutubah nan dibaco bahaso Arab. Ciek tu, ah. Kali nan kaduo, Nabi ketika bermunajat kapado Allah, mandoa kapado Allah, apo bahaso nan dipakai? Bahaso Arab. Bahaso sahari-hari Nabi ko, a bahaso nan dipakai? Kok nyampang awak masuak ka dalam sarugo nanti, apo bahaso nan awak pakai? Pernah awak basuo? Lah, jawabannyo samo jo awak nan tadi. Nabi bakhutbah bahaso Arab, berdoa bahaso Arab, bahaso sahari-hari ko bahaso Arab. Bahkan di dalam sarugo nanti, Bapak Ibu, bahaso urang tu bahaso Arab. Tamasuak nan ambo pacik kini ko. Namo e ko? Bahaso nan pakai. Bahaso e? Bahaso Arab. Jadi, ndak salah Nabi mangecekkan dalam sebuah kitab, yaitu dalam kitab Miftah Hadis, kato Rasulullah, "Ahibbul Arabiyah la salasatin." Cintailah bahasa Arab itu dek karano tigo faktor. Jadi, awak ko tasuruah dek Nabi mencintai bahaso Arab. Nan ma nan tigo faktor? Nan partamo, "Fa inni Arabiyun," aku ko urang Arab. Itu mako dicinto bahaso Arab. Kali nan kaduo, "Wal Qur'anu Arabiyun," Al-Qur'an ko bahaso Arab. Kali nan katigo, "Wa kalamul ahlul jannah fil jannati Arabiyun." Kok nyampang masuak awak ka sarugo nanti, bahaso urang dalam sarugo tu adolah bahaso Arab. Baa contoh, kok awak tak bahaso Arab dah. Itulah keanehnyo kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun bapak-bapak dan ibu-ibu ndak pernah ahli di bidang bahaso Arab, kalau tibo dalam sarugo nanti, dapek surang e bahaso Arab pulo. Kok basobok e kawan awak, misalnyo agak talambek tibo, kecek awak, "Pi ka ma ni?" Awak samo-samo masuak sarugo lo, "Ma singgah tibo ni baru?" Ndak basobok bahaso dalam sarugo tu. Jangan awak. Kalau ndak picayo, silakan baco dalam Al-Quran. Ado urang nan talambek masuak sarugo, inyo lah ngamek-ngamek dalam sarugo, labiah-labiah 50 tahun lamo dalam sarugo. Samantaro kawannyo samo barangkek ka sarugo, ndak dapek nampak, sudah tu baru basobok. Batanyo e, kecek urang dalam sarugo tu, ndak basobok, wah, Padang ko bahaso e doh. Ndak bahaso Inggris doh. Bahaso nan dipakainyo, "Ma salakakum fi saqar?" "Oi, Ni, baa kok talambek na Ni masuak sarugo?" Dijawab e, "Ambo mako talambek sarugo, ambo masuak ka dalam narako sakar dulu." Narako sakar, iyo. "Ma salakakum fi saqar?" Sabab Ni masuak ka dalam narako sakar? Bahaso Arab sajo e. "Ma salakakum fi saqar?" Jawabnyo, "Lam nakum minal musallin." Ambo mangko masuak ka dalam narako sakar, dulu samaso di dunia, ambo ndak pernah sumbayang doh. Ndak pernah sumbayang, iyo. Musajik jo surau kan dakek dari rumah nyo, dakek iyo. Tu, baa maganyo. Nyo undang pepatah Minang tu mangecekan. Ayam lalok digawik, mati kalaparan. Ado tangah istilah ado, Pak. Nyo lalok digawik, gawik tu, Pak, ya? Buang. Lalu buang, Mas. Mati kalaparan. Urang tingga di batang aia, mati kekeringan. Apa umpamanya ni? Seperti itu lo, urang nan dakek rumah masjid, dakek rumah musala, nyo anggap enteng. Itu penyebab e. Jadi, apo bahaso nan dipakai Bapak dan Ibu? Bahaso Arab. Jadi, oleh karano itu, ulang baliak. Jadi, carito-carito bid'ah, wah. Kini tibo di awak, di kampuang awak ko, ado tadanga di awak urang mandoa dalam bahaso awak? Acok. Dalam bahaso Indonesia? Acok. Acok. Takah tu lo dalam baco kutubah hari Jumat, ado tadanga di bari awak ko, urang baco kutubah bahaso Indonesia? Ado. Lai. Takah tu hari Raya Idul Fitri, apo ko ndak bid'ah? Bilo Nabi bakutubah bahaso Arab? Mako itu kecek para ulama awak, ndak lagi mangecek ado. Kecek para ulama, ulama nan tadahulu, itu namonyo bid'ah hasanah. Jadi, bid'ah tu duo lo bagi e. Ado nan bid'ah sayyi'ah, ado nan bid'ah hasanah. Kalau nan hasanah tu buliah, walaupun Nabi indak pernah mambuek doh, dibuek dek awak. Nah, jadi indak ado awak bid'ah, ka sasek dek awak doh, dengan mamperingati Nabi, sabab mengenai memperingati Maulid Nabi ko, memang Nabi indak pernah mambuek acara nan seperti baitu acara kini. Tapi apo nan dibaco dan apo nan kito laksanakan, itu lah pernah Nabi mamarintahkan, bahkan lah pernah lo Nabi mangarajokan. Caro nan takah awak ko tu babeda. Nabi kampuang e di Arab, awak kampuang awak di Indonesia, indak babeda awak tu, babeda lo baso awak, babeda lo caro awak. Ma contoh e, nan dibaco di dalam urang mamperingati Maulud Nabi, nan dibaco nan partamo Al-Fatihah. Nan dibaco dalam acara Maulud Nabi tu Al-Fatihah. Al-Fatihah tu apo? Ummul Kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ah, itu nan dibaco di dalam urang maulud nan partamo. Al-Fatihah tu nan dibaco urang. Lah bakumpua para alim ulama, guru-guru, ahli zikir, dibaka kumayan, dibaka kumayan, ado baco. Sudah tu disambuang dengan surah Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas. Ditutuik jo Al-Fatihah baliau. Yang manjadi pertanyaan, bid'ahkah awak mambaco Al-Quran di musajik? Sasekkah awak mambaco Al-Quran di surau? Mambaco Al-Quran di rumah awak? Tu mah tak bid'ah. Tu nan dibaco. Sudah tu baru disambuang salawat kapado Nabi. Baa bunyi salawatnyo? Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat. Ado ko diperintahkan bersalawat kepada Nabi? Lai. Nan Rasulullah, lai ado ko bersalawat? Lai. Dima dalilnyo? Silahkan buka surah Al-Ahzab untuak basalawat kapado Nabi. Surah Al-Ahzab ayat nan ka-56. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Iyo do tadanga dek awak dalam Quran bunyi tu. Surah Al-Ahzab ayat nan ka-56. Artinyo, sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya berselawat kepada Nabi. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sia nan basalawat kapado Nabi tu? Allah jo malaikat. Jadi, pado jan katinggalan lo awak, kok mangaku awak sabagai umat Nabi, Allah tu sayang ka dek awak, mako dipanggil awak dek Tuhan Allah, "Wahai orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi, sallu. Bersalawatlah kamu kepada Nabi, sallu alaih, sallu alaih. Bersalawatlah kamu kepada Nabi." Itu artinyo, caro bersalawat tu baru disusun dek ulama-ulama kito nan dahulu. Susunan salawat tadi tu tergantung dari sejarah-sejarah nan diambiak badasarkan ketika Nabi mulai daripado dikanduang oleh induaknyo, sampai beliau tu lahir, sampai beliau tu menghadap Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, susunan salawat tadi tu dirangkai dengan sebaik-baiknya. Tu nan dibaco di dalam urang maulud Basarah Al-Anam nan badiki-diki di kampuang ko. Di badalil salawat tu, ha, iramanyo terserah pado awak. Kalau tadi kan irama pembukaan baru tu. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ado salawat itu, salawat pembukaan. Nah, baru disambuang. Assalamu alaika Zainul Abidin, ya Samo dek, urang badikir samo. Nah, baru diagiah irama dek urang badikir. Irama tu kalau dalam bahaso Arabnyo disebut dengan taranum. Ha, nan dikatokan taranum ko, manggeletek-geletekkan lidah dek karano cinto dan sayang kapado Rasulullah. Babunyi, ha, ambo contohan deh. Ini pun dak sancak untuk dikir, nah, ro. Yo, dak perlu lamang, eh, ro. Makanya lai iko samo tahu. Yo, kok jadi rakai, kok dak lamang, kok jadi dah. Yo. Jangan jauh tu bakaka, eh, dah. Jadi, ado kubu dikit, kan, dak lamang, kok dah. Lah, ado nan dicontoh tadi. Oke. Dia baduo deh, eh. Ado nan baco tu taranum namo e tu. Nan dibaco e asa. Ado ngomong-ngomong itu, ado taranum tu. Irama dalam bahaso awak, eh. Irama itu untuak manunjuakkan raso cinto dan sayang ka Nabi. Nah, jadi, pado salamo ka awak ndak tahu, kadang ado kato nan tahu, muluik nan talompe, dek talampau manjo, dek talampau riang, ndak takana doh. Tadanga dek awak urang badikir di lapau, hadir di lapau. Badikir di surau awak, duduak di lapau. Ah, kecek awak. Eh, ah, mau. Ilang tu talampau, dek bana manjo, dek manjo bana ilang. Kan ado tu. Bakecek kan urang badikia tu hanyo mangengkel. Pandai dek dan ajaran Tuhan awak. Ma Al-Quran dalil itu angku nan malarang awak. Ndak buliah manggala-galakan urang, ndak buliah bagala nan buruak. Buka surek Al-Hujurat ayat nan ka-11. Ah, kecek Tuhan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, la yaskhar qaumun min qaum, asa an yakuna khairan minhum. Itu bunyi dalilnya. Wahai orang-orang yang telah beriman, janganlah menghinakan suatu kaum akan kaum yang lain. Boleh jadi orang yang dihinakan itu lebih baik daripada orang yang menghinakan. Al-Quran yang menjelaskan. Itu mangkonyo ado sesuatu perbuatan, suatu amalan, kok alun tantu dalilnyo dek awak lai, alun mangarati maksud dan tujuannyo, janlah kehe amalan tu itu sasek, itu bid'ah. Ado dalilnyo, Bapak dan Ibu. Ini tantang basalawat, lah jaleh dalil ko. Tantang irama, itu dek karano awak cinto ka Nabi. Nyo kalau tako cinto tu, Bapak dan Ibu, ko, irama tu tantu baa takana dek awak nan ka lasuah mambuek. Namonyo awak cinto mah. Nyo sambuah irama. Nah, kadang ado nan tinggi, nah, kadang ado nan santai. Lebar, Pak. Terserah di awak lai, nan irama tu. Nyo kalau Islam tu sebahagian daripado seni. Tamasuak jo mambaco Al-Quran, ado seni. Lebar, Pak, no? Kemudian, dari nan kaduo lah sudah dibaco salawat kapado Nabi sampai akhirnyo, beko dibaco curito Nabi lai. Ado dibaco dalam urang badikia tu lai, curito Nabi, sejarah Nabi. Cuma bahaso Arab juo. Curito nan dibaco tu, ma contoh e, lah sudah dikia taruih sapasa, ado dibaco sejarah Nabi lai. Apo bana kaistimewaan Nabi itu mangko dipiliah ka bana di awak. Ha, kecek dalam curito tu, hamalatuhu ummuhu Aminah, falam tajid Nah, tu bunyi salah satu e. Hamalatuhu ummuhu Aminah. Siti Aminah, induak Rasulullah, wakatu manganduang Nabi, falam tajid lihamlihi alaman wala siqala. Ndak ado Siti Aminah tu marasoan barek wakatu manganduang. Ndak ado marasoan sakik, ndak ado marasokan apo nan pernah dirasakan oleh ibu-ibu yang pernah manganduang. Apo kan ibu dulu, Pak, Bu? Bu. Kalau urang manganduang ko, ado taraso barek? Ado taraso sakik? Ado baubah salero lai? Lai. Dek Siti Aminah ndak ado tajadi ndak ado tu. Baa Nabi awak tu? Manandoan Nabi awak tu urang istimewa. Nah, tu mangko ndak bisa Nabi tu samo jo awak dah. Dari proses kehamilannyo partamo, lah istimewa baliau tu. Baa istimewa, ndak pernah Nabi tu mambarekan urang tuonyo tu. Ndak pernah Nabi tu manyiksa urang tuonyo tu. Kalau awak waktu dikanduang dek induak, lah tersiksa induak awak dek awak. Diakui atau tidak, Bapak dan Ibu-ibu? Seluruh kito nan dikanduang dek induak awak, lah manyiksa induak awak sabananyo. Kok barek taraso dek induak awak kanduangan tadi, ndak ado urang nan ka bisa mainan. Kok panek awak, ndak ado nan bisa ka manggantian lai doh. Ado salamo ko? Kecek kini ko, abak setia ka awak, Bang. Abang mah setia ka awak. Awak kan surang manganuang. Aku abang lo manganuang di banyak muka, Bang. Iyo, maksudnyo Bang lain. Ado takah tu deh, Bo? Kok ado bana, lah jaleh mungkin anak lah lain. Kadang lah lain anak, kadang abang awak tu pamaleh jo mangsuah anak. Iyo tu indak? Manangih anak tangah malam, awak lalok, abang awak jago, abang anak awak ko. Amuah, anu, kalau manangih ko, atau tambah tingau ai nangih. Baa pi ko, sabab awai abang tu kasa. Lai bana deh nyo. Yo, kok awai aja kami dengan suwe dah, Dora. Tapi kalau ibu indak. Kalau apak e lalok, amak e jago, anak tasentak, anak tasentak tadi kan sampai kan dua ini, bang, sampai no. Sabab awai tu lah dengan Lo. Takah tu, nan dikanduang dek induak, sadang manangih anak awak, awak sadang samo lalok, batahan itu deh. Kok takah tu, nan bedo e bana, sadang manyuok nasi. Tuh, awak sadang nasi, wak. Anak awak ketek, umua 3 bulan baru. Nyo manangih, buku dicaliak, nyo korok, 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 korok. Apo korok, korok tu apo tu? Tu apo? Nah, ado dilap nyo tu. Kadang ndak jimek, langsuang masuak nasi. Yo tu, dek cinto induak ka anak. Dek sayang induak ka anak. Mandarita induak gara-gara dek anak. Iyo. Ndak nyo padulikan tu doh. Sakik. Iyo tu, payah, latiah, takantuak jadi batu nan pantiang, niaik ati surang induak, kok nyampang anak ko gadang, dipagunoannyo, baguno bagi masyarakat, baguno bagi bangsa dan agamo, bisa nyo manjadi pejuang dalam agamo, itu niaik tu induak awak. Kadang anak baleh, anak buliah dijuang. Bisa anak tu bisa jadi urang saduo anak baleh, padahal nan mangasuah surang induak. Tapi ketika dibalikkan di bapak di ibu, anak-anak baleh nan lah jadi urang, anak baleh aja. Kok nyampang induak tu ketek. Baa ketek, eh? Urang kalau lah tuo tu samo jo ketek baliak. Tinago lah lamah, mato lah kabua, talingo lah pakak, tulang lah bujua, talingo lah layua. Sudah tu masuak ka dalam pintu kubua. Iyo. Ha, sudah tu induak sakik. Ha, kecek anak nan baleh tadi. Lai bisa karawat induak dek ka nan baleh, eh? Gabuah kan. Kecek nan banyak pitih, ka dakek nan pitih, oh, iyo lah, musoman. Kok babuang uni beko, apo pitih mintak, kecek. Iyo, model tu. Iyo. Yo nan diharapkan di induak ndak pitih tu doh. Baa awak dibelai di induak ka nan baleh tu, takah tu induak dibelai dek kalau tolak duo tu sajo. Bukan pitih nan babilang, iyo tu doh. Yo, yo taraso deh. Iyo. Aku kadang-kadang pitih banyak, pitih kayo nan dipangganyo, sakik induak e, tuo induak e, kamai ka diantak, diantaknyo ka pati jumpo. Apo kacilako itu? Induak bilo maanta awak ka pitih asuahan, ado? Ndak ado. Sakik sanang ditangguang dek induak. Ndak bapitih, ka paralu utang-utang dek anak bisa barasil. Nah, itu mun ndak salah pepatah mangecek ado, sayang induak ka dakek anak sapanjang jalan, sedangkan sayang anak ka induak sapanjang. Nah, kadang dulu ini, kadang ado dari pinjaro induak deh. Tangah berita dah, daerah Jawa tu nah. Di pinjaro nyo induak e, masuak dalam sih. Ah, apolah. Kok dapek dari sejarah carito Nabi, kan itu Nabi bangga dari itu, ah. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Ibumu mengandungmu dalam keadaan lamah di paruik nan lamah. Ah, mako oleh karano itu, jangan sakali-kali awak durhako kabake induak. Nah, tu nan diambiak hikmah carito Nabi. Jadi, kalau ndak tantu carito Nabi dek awak lai, apo pedoman awak? Seperti nan disabuik dek mamak kito tadi, dengan semakin majunyo ilmu teknologi, kini siang malam, patang jo pagi, urang bacamin di HP kini nyo. Masuak WA, yo di kawan-kawan awak, ai isi WA tu, ah, paliang-paliang galak mangikiak. Iyo, beda. Duit awak, baka banyak, urang pendukung awak, tu lebih pitih duit tu. Nan ajaran agamo, lai ado, tapi kadang jarang nan diambiak dek anak awak. Tando e tu, alah tupiak, jan di HP jo lai, ndak tantu dek mak. Nah, tu tando ndak pernah ambiak pelajaran. Jadi, dengan ado pelajaran mambaco sejarah Nabi ko, jadikan guru di awak. Jan sampai ilang pedoman awak. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Itu salah satu hikmah nan didapek dalam carito Nabi, dalam acara Maulid Nabi. Kemudian, a nan dibaco lai, yaitu kalimat zikir. La ilaha. Ado paedah kalimat la ilaha ko bagi awak ko, Bapak Ibu? Kalau dalam sabuah hadis dikecekkan, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sia nan ado di akhir perkataan, wakatunyo ka maningga, a kato-kato nan kalua, "La ilaha illallah." Angok nan kalua dari iduang, ndak masuak-masuak ka iduang. Nan lah masuak ka dalam tu, nan nampuah ka lua tu lai. Bilo tu saat mangucapkan, "La ilaha illallah." Itulah faedah mambaco kalimah la ilaha. Tu mako dirutinan. Kali nan kaduo, sia nan mambaco kalimah la ilaha illallah, menghapuskan doso sabanyak 100, manambah pahalo sabanyak 100. Mako dalam acara tu dibaco kalimat zikir, la ilaha illallah. Bahkan, para ulama kito pernah mangajarkan sapotong doa. Bunyi doanyo, "Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya Allah, ya Allah, bi su'il khatimah. Allahumma ja'al akhira kalamina inda intiha ajalina qaulan la ilaha illallah." Artinyo, ya Allah, akhirilah hidup kami dengan baiak kasudahan, ya Allah. Jadi, husnul khatimah yang pernah kato-kato nyo tadanga dek awak salamo ko, artinyo baiak kasudahan artinyo. Di akhir hayat awak ko, saat kito menghembuskan napas yang terakhir, terucap di lidah awak ko, nek, husnul khatimah. Apo husnul khatimah tu? Wala takhtim alaina bi su'il khatimah. Jangan Engkau akhiri hidup kami dengan jahat kesudahan, ya Allah. Baa caro? Kecek dalam doa tadi sambuangnyo, "Allahumma ja'al akhira kalamina inda intiha ajalina qaulan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Mako jadikanlah, ya Allah, di akhir hayat kami, di akhir kalam kami, ketika sampai ajal kami, apo kato nan kalua neh, a kalam awak nan kalua neh, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi itu basarek tu, Bapak dan Ibu-ibu. Kok sakali baco kalimah la ilaha illallah, indak ka bisa. Asareh, kecek Rasulullah, "Matan nasu bima yaisyu bihi." Manusia ko mati, kecek Rasulullah, kama tata pananae wakatu sehat ini. Lai kito biasoan lidah awak baco zikir la ilaha illallah. Lai kito badoakan basoleh kapado Nabi, mako jo itulah akhir hayat awak nanti. Tapi kalau tata ka dunia pangana awak, masalah sawah jo ladang, pangkek jo jabatan, itu lo nan majok nanti. Carito anak, samo sehat awak, mako anak lo nan tibo nanti. Tak, ko ndak pernah tadanga konfirmasi dek awak. Kadang-kadang anak urang tadi tu sampai ka maningga, ado anak e 10. Ado nan mangantau di Jakarta, mangantau di Medan, ado mangantau di Malaysia, ado mangantau di Pekanbaru, di Palembang, di Bengkulu, ado nan dari kampuang. Ha, tu nyo lah mangok cicik. Ma si Uyun, alah ko nyo ha. Ma si Joko, alah ko nyo ha. Ma si Dul, ma si Dul pulang. Jan pulang, eh. Ah, si Dul ma nak, eh. Oh, gue selongnyo tibo rumah, si Dul tadi tu dah malam terakhir lah tibo rumah. Baru tibo rumah, bangunnyo tu dah pai. Ah, tu mati tu anak tu. Nyo ndak jo anak mati awak kan, ero. Kalau jo anak mati awak, barati mati jo mukhaluak jo baru. Nyo baa deh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu." Agak tu deh. Arti itu, kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tu, itu kalimah nan yo bana. Baa yo bana, eh? Jo paham kalimah tu iduik awak kini, eh? Jo paham kalimah tu mati awak, eh? Oi. Oi. Oi, halo. Nah, itu nan dibaco dalam zikir. Di ma tak sasek, eh? Ndak sasek doh, eh? Ndak bid'ah doh, eh? Nah, sudah tu baru disudahi dengan doa. Ah, doa, eh, banamo doa maulud. Dalam doa tu ado diminta, yaitu tentang doso-doso awak. Allahumma innaka ta'lamu dzunubana faghfirha, wa ta'lamu uyubana fasturha, wa ta'lamu hajatina faqdiha. Ya Allah, hanya Engkau yang tahu tentang segala dosa yang telah kami lakukan, yang telah kami perbuat. Maka ampunilah dosa hamba, ya Allah. Ampunilah dosa kami, ya Allah. Ya Allah, hanya Engkau yang tahu tentang aib kami. Tutuplah aib kami, ya Allah. Kalau urang nan ka manutup aib awak, lambek laun akan tabuka. Tapi kalau Allah yang manutup, bilo, sia, dan kapan ka tabuka, eh, kalau Tuhan yang manutup. Yang terakhir, tolong agiah kandak kami, ya Allah. Begitu banyak niat dan cita-cita kami, ya Allah. Hanyo Engkau yang bisa memperkenankan, ya Allah. Kok sakik, sanang dek, ya Allah. Kok bansaik, kayo dek, ya Allah. Yo, mode tu. Kok dalam keadaan kacau awak, kok dalam keadaan parang awak, aman dek, ya Allah. Sadanciang bagasi, saciok baayam. Kok ka bukik samo mandaki, ka lurah samo taiyo, ka dinayo, taindak ka dinabukan. Yo, mode tu kandak awak. Yo. Nan manjauah manjadi ampia, nan baserak bakumpua dek. Banyak kandak awak, sia nan bisa memperkenankan kandak tu? Jawabannyo satu, la ilaha illallah. Di ma latak salah? Liek dulu Nabi mandoa di tongku, lai. Di ma dalil e? "Ud'uni astajib lakum." Kan tu Nabi doa. Baru tarakhir e ditutuik dengan makan basamo. Sudah mandoa tu, yo makan basamo awak. Yo. Rasulullah liek dulu makan basamo ko lai. Sejarahnyo, salah satunyo, banyak sejarahnyo. Salah satu e, ketika Nabi manggali parik, Khandak dalam bahaso Arab e parik tu namonyo. Nabi ka baparang, banamo parang tu parang Khandak, babuek lubang dalam-dalam dulu, supayo untuak manyulitkan musuah manyerang kubu nan ado di urang mukmin tu. Wakatu Nabi baturun jo para sahabatnyo, labiah kurang 60 urang, banyak baturun manyulubang tu. Tibo-tibo ado urang tuo sorang ni indak manyambuang Rasulullah. Manyambuang makanan. "Ya Rasulullah, baranti dulu sabanta Rasulullah. Ambo ni indak manyambuang makanan, tapi angkau je Rasulullah. Ah, pulanglah, mak iyo doh makannyo. Di ma mak iyo, pulanglah." Sudah tu, urang tu lah bajalan, urang tu bajalan. Ah, diimbaolah urang anak buah tadi. "Sahabat-sahabat, baranti awak dulu, waduh, urang manyambuang makanan, ah." Tu baranti, piliah litak dah bakarajo, barang litak tu. Mano takantuak, mano lantak, mano litak, mano nasi, alhamdulillah, jawab, eh. Baranti lah 60 tadi tu. Lansuang diangkuik dek Nabi ka rumah urang tuo tadi. Sailo tibo rumah urang tuo tu, sampai bagigih, eh. Ah, kata tu, "Apa-apa ni Rasulullah? Yang saya undang kan dia sembilan. Kok lebih banyak sih orang yang datang dari bawah naik?" Sampai, eh. Tibo Nabi kecek, "Ma nyo, Mak, makanan panggilan kami tu?" "Beda, begitu, Mak. Ambo tu juo surang tu, ambo makan tu, banyak tu bagi bawa." "Aman tu, tanang lah, Mak." Baa tanang, eh, aman, eh, makanan tu. Diambiaknyo makan tadi tu, jadi kau partamo, makan kau, Pak. Labiah beko ambiak tu cek lai. Beko tu, sampai ka 60 hanyo, kanyang makan sado, eh, dek surang nan ka mamakan di sinan. Dia mukasuik tu, Rasulullah tu kalau nak makan, ndak amuah surang e doh. Diimbau lo sahabat, eh, ado awak takah tu lo. Salamo ko mungkin pitih awak banyak, dibali makanan katuju di awak, masak rumah surang, makan awak keluarga surang. Kini kito ka acara Maulid Nabi, iko lo nan ka diraso di tetangga awak. Diimbau tetangga awak, ka bakumpua di buah di rumah sado tu lah. Anaknyo sumandan, ipa di besan, dia bakumpua dalam rumah sado, eh. Yo. Ai, ko nan dicicipi. Ai, ko dikatokan raso bapak dek ibu. Salamo ko raso makanan tu, awak inyo nan marahan, kini ko diraso lo ka kawan awak, diraso lo ka tetangga awak. Ko nan tepa selera. Disantiang bana iman awak, hebat bana kaji awak, paruik awak kanyang, samantaro tetangga awak lapa, ndak amuah awak bagian makan, doh. Mako iman awak digantuang lo awak tu. Ndak tarimo baik-baik ka Allah, lah bahayo. Kalau ndak pernah awak marasokan raso nan tarasokan di tetangga awak. Jadi, kesimpulannyo, dalam acara Maulud Nabi nan tabuek salamo ko, ndak ado bid'ah doh dilakukan dek Nabi, cuma ibaraik apo, casing-nyo nan babeda jo bapak tadi tu. Ibaraik baju, mode jo pola nan batuka dek. Kain itu jo nyo. Lai banang panjaik e, lai banang tu ndak ado ijuak panjaik e tu. Lah. Ui. Nah, taruih ane lah, ye. Aduh, misalnyo, ndak ado mangarati anak. Suruah datang ka ambo. Oleh tantu, ado dalil kitab e, ambo cari buliah. Jadi, taruih lah datang e. Di harapan apo tu? Ciek ka kito an. Dengan adonyo mamperingati Nabi ko, dapek jawab syafaat Nabi. Ha, syafaat Nabi ko, sentiang nan ka mamilai, lamak nan ka manganawek, urang nan ka manukuak. Nama tu nan ka ditukuak dek Nabi? Tantang amal ibadat awak nan lah pernah kito buek salamo. Ka amal ibadat ko ndak ado sampurno. Sumbayang lai. Kadang dalam sumbayang tadi tu masih lakek jo talakuang baru, wak, nyomoronyok. Ni tanyo nyomoronyok. Talakuang lakek. Asa kana dek lah. Ni ibadah lek kok patang masa. Anak tanyo takah tu dah ka baagai tu doh. Talakuang lakek tu baru. Lai. Anak kalau suai tu doh. Ha, cuma kalau bilo badoso dek tuanku, lah bariah tapi, tapi dek ka malam hari ni. Karena ni pinggilan mahal. Tapi kue, kok dibuka baliak mandi, lepas tu. Lagu nan lain lah. Aduh, kayu na tapak dek den. Cuba, supaya sapalan tu tadi. Iya, kan? Urang tibo sosok, pitih je dah jago. Wadih tu, dek. Kau telepon lah, cek dia boleh, ha? Ani mampaek sumbayang awak tu. Oi, urang laki-laki dah tu, dia tangah-tangah. inyo ni presiden Koto Lok ni ko. Mah, dicari ulih korok ni, dah tingga ngagak ayo ko. Ah, presiden tu kecek lagi kecek nyo. Itu lah jadi model tu. Ya, sebut dah dua. Ah, sumbayang dah kecewa. Awak bainfak, yo basadakah ado, tapi ado nan ka maabiah amal ibadat awak tu. Ha, jadi oleh karano itu, untuak dengan sayangnyo Rasulullah, diagiah catatan khusus nanti esok di akhirat. Ha, dengan catatan khusus ko lah, ketika berdiri hari kiamat, dipanggia awak dek Rasulullah. Apo nan disabuik dek urang ahli zikir dalam hati ibadat? Marilah kiamaik molah takalo datang, Nabi lah mamanggia molah suaro nak datang. Marilah kemari molah umaik. Ha, dibawa dek Nabi tu, di ma dalil itu, Tuanku? Silakan buka surah Bani Israil. Yauma nad'u kulla unasin bi imamihim. Manusia ko tibo di hari kiamaik nanti akan dipanggil oleh Allah ateh namo imamnyo. Sia imam tu? Guru awak. Sia guru tu? Urang nan mambukakkan mato hati kito kenal dengan la ilaha illallah. Nah, tu mako kaji awak barsilsilah. Guru, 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 tibo di sahabat, tibo di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu lah imam. Lah, jadi mudah-mudahan kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang Allah hormati, itulah sekilas pandang tentang palaksanaan Maulud Nabi yang salamo ko sadang urang manuduah itu bid'ah, indak bid'ah. Lah pernah dilaksanakan dek Nabi, cuma caro tantu babeda. Lah, jadi mudah-mudahan, nah, dari panyampaian tadi bisa kito merenungi dan memahamkannyo. Jadikanlah pelajaran dan perbanyaklah bersalawat kepada Nabi. Tinggakanlah sagalo nan balayang dalam agamo, insya Allah basamo jo Rasulullah awak nanti basanang-sanang dalam sarugo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi, demikianlah pengajian yang bisa saya sampaikan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Eh, ambiak kardus sorang. Dia, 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 eh. Eh, kardus kosong, dia, kardus kosong, ah. No, no, ambiak kardus, no. Ente, no. Demikian kajian atau siraman rohani yang telah disampaikan oleh guru kito tentang Maulid Nabi. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi bermanfaat bagi kito dan dapat kito pahami dan dapat menambah keimanan kito dan dapat kito jalankan dalam kehidupan sehari-hari. Jadi, akhir kata disudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi kita baca infak atau sedekah. Anu, biar pula.